Cześć moi drodzy, kłaniam się nisko, witam panie panów, ja jestem Niklaus. Słuchajcie, wczoraj o 23:30, jak już pewnie wiecie, miała miejsce premiera Superwizjera, historycznego Superwizjera, przynajmniej historycznego do ludzi, którzy śledzą pewne zakątki, zaułki YouTube'a, czyli Superwizjera, gdzie była tam poruszona sprawa hejtu w sieci, generalnie w internecie, i to było tak jakby podparte główną osią, jakby to powiedzieć, na przykładzie konfliktu, może nawet nie konfliktu, na przykładzie osoby Atora i Gimpera. Ja o tym ich konflikcie nie chcę o tym gadać, bo to nie moja sprawa. Śmieszy mnie tylko o tyle to, że tam w tym materiale w pewnym momencie bodaj, chyba że się mylę, ale wydaje mi się, że nie, z Gimpera padło takie stwierdzenie, że to jest prywatna sprawa ich, że to jest prywatny konflikt dwóch ludzi. Nie, to nie jest, moi drodzy, prywatny konflikt dwóch ludzi. Prywatny konflikt dwóch ludzi to by był w tym momencie, jak oni by się dzwonili i powiedzieli, co ty robisz, kurwa, albo jakby się spotkali i sobie dali po pysku gdzieś w jakimś zaułku. To by był prywatny konflikt, faktycznie. A kiedy się o tym robi filmy na YouTube'a, które mają po 500 000 wyświetleń czy tam więcej, no to nie jest prywatny konflikt. To jest konflikt jak najbardziej publiczny. Mało tego, w który według mnie czynnie i świadomie są angażowani, jest angażowana widownia, czy to jednego pana, czy drugiego, no ale już pomińmy to, po czyjej tam stronie stoi racja. Też pytano mnie i na live streamie wczoraj, i gdzieś tam też na YouTubie w komentarzach, tak prywatnie, ja najbardziej lubię, jak ktoś pyta tak prywatnie, co ja o tym myślę, po czyjej stronie ja stoję. Ja po żadnej stronie nie stoję, nie mam takiego obowiązku, naprawdę wiem, że i jeden pan i drugi mają swoje za uszami, żaden z nich nie jest święty, ale jakieś tutaj stawanie po czyjejś stronie, nie, proszę, dajcie spokój. Ale a propos tego wczorajszego Superwizjera, ja w ogóle nie jestem widzem TVN-u, nie jest to moja ulubiona stacja, nie jestem fanem produkowanych przez tą stację programów, nie jestem fanem produkowanych przez tą stację seriali, czy też filmów. Tutaj Kochaj i tańcz, kto widział, ten wie. Boże, to była masakra. Generalnie staram się, nawet powiem w ten sposób, staram się tej stacji nie oglądać. Ale Superwizjera też jakoś szczególnie nie znam, bo o tej porze to przeważnie robię co innego. 23:30 to nie jest najwcześniejsza pora. No, w ogóle z drugiej strony trochę zastanawia mnie też, że to poszło w formie Superwizjera. Znaczy to pewnie pasowało pod formę, prawda, że ten jakby temat materiału pasował pod formę Superwizjera, bo 23:30 to jest czas, kiedy duża część ludzi, młodych ludzi jakby zainteresowanych tym, no to już prawdopodobnie śpi, bo na następny dzień wstaje na kartkówkę z przyry, nie? No ale dobra, pomijmy to. A propos tego Superwizjera samego, padły takie głosy, że on jest zrobiony, że ten program był nakręcony, zrealizowany w sposób jednostronny, że on tak jakby przedstawiał jeden punkt widzenia, że on był tak nastawiony pro tam pana Woźniaka, czyli Atora, a anty Gimperowo. I Gimper został przedstawiony jako ta postać stricte negatywna, a pan Woźniak jako postać ta pokrzywdzona, ta pozytywna pokrzywdzona. W ogóle beka z tego, z Gimpera zamazanej twarzy, w ogóle zmienionego głosu, kiedy za moment on jest pokazany na swoim filmie i tam już nie ma zamazanej twarzy i nie ma głosu zmodulowanego. Ja rozumiem, że to wynika z tego, że on tam nie zgodził się po prostu na publikowanie jego wypowiedzi, ale to forma, w jakiej oni to zrobili, to chyba że chcieli element komediowy tam zawrzeć, no to spoko, to wyszło. Ale jak chodziło o to, żeby to było zrobione na poważnie, to według mnie nie wyszło. Ale czy on według mnie jest jednostronny? Tak, faktycznie sprawia takie wrażenie. Już nawet odchodząc od tego, czy ktoś jakoś się ustosunkowuje, opowiadając się po jednej czy drugiej stronie, materiał faktycznie był tak zrobiony, że gdybym ja nie miał pojęcia, o co chodzi. Znaczy nie jestem jakimś specjalistą, nie jestem ani widzem jednego pana, ani drugiego. Widziałem materiały i jednego i drugiego, nawet kilka, ale nie subskrybuję czy nie śledzę ich kanałów, jakoś nie jestem w grupie hajsowników czy tam składników, płatników składek Atora, także na pewno wielu z was ma tą jakby większą wiedzę
w tej dziedzinie niż ja, ale tam trochę na podstawowym poziomie ogarniam. No tak jak twórca i gdzieś też widz YouTube'owy, który coś tam czasami obejrzy, to na tyle ogarniam. To gdybym był osobą, czyli tak naprawdę prawdopodobnie dużą częścią ludzi, którzy wczoraj ten superwizjer odpalili, czyli ludzi takich, zważywszy na porę i na stację i na rodzaj programu, raczej ludzi, myślę, dorosłych, być może takich powiedzmy po 30, gdzieś takich ludzi, którzy mają w jakiejś części kontakt z internetem na tyle, że wiedzą, kto to jest Ator i Gimper, ale też z drugiej strony bardzo myślę, że ogromną jakby liczbą odbiorców tego superwizjera wczoraj byli ludzie, którzy nie mają pojęcia. W ogóle może kojarzą, czym jest YouTube, że tam się wrzuca filmy na różne tematy, śmieszne, poważne i tak dalej, ale nie wiedzą, kim jest pan Ator, nie wiedzą, kim jest pan Gimper, nie wiedzą, co to w ogóle jacy hajsownicy, że co, że tu ktoś samobójstwo popełnił, że tu jakiś Overwatch, że co w ogóle, o co chodzi. I gdybym ja był człowiekiem, właśnie takim, który za bardzo nie siedzi w tych tematach, takim powiedzmy 30-parolatkiem czy 40-latkiem, który YouTube'a czasem obejrzy, bo tam obejrzy, nie wiem, sobie powtórkę meczu, albo jakiś serial, albo coś takiego, czy ma tam jakiegoś jednego YouTubera, którego ogląda, czy jakieś vlogi, czy ciulstwa, to wiecie, z wczorajszego programu wyłonił się obraz Gimpera, guru sekty, który ma prywatną armię i jeszcze do tego hajluje na filmach, także zrobiono z niego takiego YouTube'owego Hitlera XXI wieku, który gdzieś tutaj prywatną armię tworzy i wiecie, i tam stoi ten synek, nie? I wiecie, kim jesteś? No, hajsownikiem, coś tam, nie? No to wiecie, to się kojarzy wyłącznie z Ein Volk, nie? No i powtórka, prawda, z wieców tych 70 lat temu, tylko na mniejszą skalę i w internecie. I taki obraz Gimpera się z tego materiału wyłonił. Człowieka, który ma jakąś armię prywatną, która wykonuje polecenia i który gdzieś za wskazaniem palca może zniszczyć każdego i oni tak wykonują jego polecenia i w ogóle no kto chociaż ma minimalną wiedzę o tym, jakie tam Gimper tworzy materiały, jaki rodzaj jakby kontentu, jakiego, jak to powiedzieć dobrze, kurde, nie chcę ciąć tego materiału, jakby według mnie te materiały, które robi Gimper, one to nie są materiały nastawione, gdzie widownią jest 12 czy 13 czy 14-latek. To są materiały do ludzi o specyficznym poczuciu humoru raczej, ciężkim poczuciu humoru, gdzie wyzywanie się od chujów, kurew, dziwek i tak dalej jest przyjmowane jako żart, a nie naprawdę, wiecie, obelga w czyjąś stronę, czego widz taki w wieku tam 13 lat może nie zrozumieć. Do takiej właśnie grupy i na pewno widzów dorosłych, tak przynajmniej mi się wydaje. No, wiadomo, że żaden twórca YouTube'owy nie ograniczy swoich filmów, tam zablokuje ich do widowni tylko starszej niż 18 lat, bo to zasięg materiału zmniejsza, no nie wiem, no 1000-krotnie albo więcej. No ale wiecie, o co mi chodzi po prostu. Nie sądzę, żeby ten target, żeby to był target tych materiałów, jak się tak na nie spojrzy. I też nie wydaje mi się, żeby Gimper pod takich ludzi te materiały tworzył, sam będąc człowiekiem dorosłym. No i nie wiem, no tak obiektywnie na to patrząc. Także, kurde, już tak poszedłem, że już się zamotlałem, co chciałem powiedzieć. Ale po prostu, wracając do tej kwestii robienia tej armii i tam w ogóle wiecie, wyciągają z dupy, w ogóle już wyciąganie z dupy gdzieś jakichś wycinków wypowiedzi i wiecie, i wycinanych z kontekstu w ogóle, bez początku i bez końca, gdzieś z mroczną muzyką w tle, wiecie, że tam Gimper pomachaj mi, Gimper nie pomachał i tutaj tu, wiecie, i mroczna muzyka i wychodzi, że Gimper taki straszny i faktycznie będąc tym człowiekiem, który gdybym nie wiedział, jak to wygląda, to faktycznie powiedziałbym, no to jest coś strasznego. To jest podły człowiek, który gdzieś tutaj żerując na nierozwiniętych umysłach małych dzieci stworzył sobie jakąś armię posłusznych zombie, które wykonują jego polecenia i które gdzieś tam są w stanie zniszczyć każdego, jak tylko on im wyda rozkaz, bo to nawet tak było w ten sposób przedstawione, że Gimper tutaj wydaje rozkazy niczym ten Führer właśnie, ten Führer internetowy.
A mając minimum wiedzy o tym, jakie tworzy materiały, jak mi się wydaje, do kogo one są kierowane i tak dalej, nie do końca mi się wydaje, żeby to tak było, ale być może ja się mylę i być może tak jest. Nie wiem, jaka jest wasza opinia. Do jej przedstawienia zapraszam do komentarzy na dole. Także, według mnie, czy ten materiał był przedstawiony jednostronnie? Tak, był przedstawiony jednostronnie pokrzywdzonego pana Atora i mega złego, znaczy i anty-mega złego Gimpera. Jakie są fakty, jaka jest prawda, jak już mówiłem, nie wiem, bo ja po prostu w tym konflikcie żadnej strony nie obieram, tylko coś tam mi dzwoni w którymś tam kościele. No, ale do czego chcę przejść? Do tego tak zwanego clue, meritum, przechodząc do Adrema, jak mówił Kurski z Miodowych Lat, par excellence, paradoksalnie i empirycznie. Jaki wyciągam wniosek z tego superwizjera? Telewizja niech się odpierdoli od tego typu tematyki. Telewizja niech nie dotyka tematu gier, YouTube'a, rozrywki multimedialnej, niech po prostu się tego nie dotykają, bo nie rozumią tego, nie czują tych klimatów, nie wychodzi im to, wychodzą im jakieś materiały skrajnie w ogóle robiące z graczy psychopatów, no-life'ów i tak dalej. To już nie jest pierwszy raz i nie tylko TVN to robił i były relacje też z IEMA, jednego, drugiego i tam wywiady z Paszą. Co pan, gra w gry i pan tak co, i pan tak zarabia na życie, grając w gry? No co pan, przecież zarabiać w życie to można, nie wiem, kopiąc rów 8 godzin, ale gry, grać, pieniądze na tym zarabiać? Nie, moi drodzy, nie czuje telewizja kompletnie klimatu gier, graczy, rozrywki multimedialnej, wydarzeń z tym związanych, IEM-ów, jakichś targów i tak dalej, no coś, faktycznie gdzie to ja byłem ostatnio, że był taki... Pyrkon. O Pyrkonie zawsze gdzieś tam się fajne przewijają materiały, że tu fani się spotkali i ale jak to tylko ma związek bardziej z grami, IEM, PGA i tak dalej, to tu po prostu telewizja tworzy takie materiały, gdzie z graczy wychodzi obraz po prostu człowieka, no wiadomo, no tego pryszcza, tego grubasa, który tam gra w gry cały dzień, nie wychodzi z domu, ma problemy w życiu, ma stulejkę i bez obrazy do ludzi, którzy mają stulejkę, no nic złego. Telewizjo, nie róbcie materiałów o tych tematach. Niech telewizja, nie tylko TVN, ale niech po prostu telewizje nie uderzają w tematy hejtu w internecie. Jeżeli ktoś tym jest zainteresowany, sam sobie wejdzie do internetu, na internet, nie wiem, poogląda filmy, sam sobie wyrobi opinię, a jak wiemy, telewizja to jest potężne medium, to jest to medium, które jest tym takim głównym jakby zapalnikiem tej czwartej władzy tak zwanej, bo jak wiadomo się mówi, media to jest ta czwarta władza. Telewizjo, proszę was, ja bym marzył, żebyście się odpierdolili od tematu gier i wszystkiego, co z tym związane, bo nie idzie wam. To po prostu robicie materiały stronnicze, pokazujące nieprawdę, wyrywające z kontekstu, tworzące straszny obraz tego, czym są gry, multimedia, wszystko, co z tym związane. Po prostu nie. Niech to zostanie na YouTubie, na Twitchach, hitboxach i tak dalej, ale telewizjo, proszę, nie róbcie reportaży o tym i o niczym, co z tym związane. Ja wiem, że chcieli pokazać skalę hejtu w internecie no i faktycznie ja wiem, że jest hejt w internecie i że dzieci wyzywają małe od kurew, że gwałcą matki i tak dalej, ale proszę, telewizjo, nie, bo to nie robi się tego w ten sposób, bo to nie wychodzi dobrze. I to jest moja opinia. Nie wiem, jaka jest wasza, moi drodzy. Podzielcie się z waszą opinią w komentarzu pod spodem. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli wam się podobał materiał, to można swoją aprobatę wyrazić, zostawiając pod nim łapkę w górę. Dzięki temu ten materiał ma szansę na większe rozejście się po sieci, a jak wiadomo, do mnie jako twórcy YouTube'owego jest ważne, żeby zobaczyło go jak najwięcej ludzi, bo tak, ja z tego zarabiam pieniążki i się utrzymuję, chociaż z YouTube'a akurat nie, bo ja tam zarabiam śmieszne pieniądze. Także no, ale jak ktoś tworzy materiał na YouTubie, to wiadomo, że chce, żeby go obejrzało jak najwięcej ludzi. Także to by było na tyle. Ja spadam. Cześć.